Sarap. Ano sa, tol? Ano sabat? Yan. Mauran. Idol. Anos Labat versus Lingayen. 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 Anos Labat. Anos Labat, ya, bong. Oh, yeah, Anos Labat. Team Anos. Ito na ikin ay. Team Anos. Ito na. 4-5 po ang pusta natin. Anos Labat versus Lingayen. Yan, nagalat. Kumusta ka ni? Yun? Ha? Uy, namin sige mo na. Buwan Team Anos Labat. Foul. Okay naman po, Dwayne. Tutukan nyo lang. Tutukan nyo lang, Dwayne. Tutukan nyo. Foul. 1-0 by Owa. 1-0. Anos Labat, nauna ang Team Anos. Anos Labat. Anos Labat. Tawag ka pa. Kumusta niyo? Yun, sa sinabi lang kayo. Turns coin. Cross, bola ng Lingayen. Matol, talaga ta matol. Apa, ulim na, ulim na, ulim na. Balod man, mga balod. 2-0. Anos Labat. Kay Jiang. 2-0. Di makakuha ng plagay. Utak ka mo, di ako pinakarap ka. Ito to. 3-0 by Owa. Apiki, apiki. 3-1. 3-1. Ah. Pakita mo. Pakita mo kung dyan ay. 500, kung yung 50. Nagbigay na ng 50 si ano. Foul. Baba, kita mo sa kanila. 4-1 by Padas. Block. By Padas. 4-2. 4-2. 4-2, lamang ang Team Anos. Wala po. Ay, si Kuko ba? Si Kuko, si Kuko mo. Ako, matutunan eh. Kami mo dyan. Kami ko. Foul. 4-3. 4-3. Foul by Padas. 5-3. Foul. 5-4. Bang by Padas. 6-4. Hold. Lamang pa ang Team Anos. Dalawa. 6-4. 6-5. Foul. All six. Yes, all six na. Foul. Nandun ba? Uy, by Padas. 7-6. Score na. Ang mga Team Anos labat. Uy, all seven. Foul. Bang! Wah! 8-7. 8-7, mga Team Anos. Orias, all eight. Foul. Foul. Kabot mi la ra yan. Ulit ang score natin. Foul. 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 Bang! Wow, wow. 9-8. Foul. Foul. Bang. 9. Foul. Foul. Hold. Lamang na sila. Lamang na ang Lingayen. 10. Foul. 10-9. Lamang so Lingayen. Foul. Foul. 10-9, lamang ang Lingayen. Bang, bang, bang! Owa! All 10. Siraos. Siya kayo lagi kinag. Magalaw mo. Alas labat. Teriakis. Batik na ra may iba da. Teriakis. Batik na ra iba da. Teriakis. Okay, Teriakis. Teriakis. Clara. Oh. Shoutout ka? Ano sa to? Pero may akay, sumuli, wala ra po ay. So, ati, anto na ibagam, Ken, Winje, Winje? Wa, ati na ibagay sa raway, kagalaw yo. Gusto nila laging sila yung, may supalpal talaga yun. Putang alino. Bawo di na ako. Akis na may kagalaw yo, akis. May asit na yung balot. Batik ka ni kagalaw. Hindi na ni Orpoy. May mo sa atin.